Topa Jesu in ah kei biakinn thak hi ta ing, hih biakinn lui ngeinate kul nawn lo hi, ci-in a siansak mah bangin tuni i nuntakna ah nang Kha Siangtho tenna biakinn thak hi ta na hih manin ah tuni na siangtho pen mun na hi, a siangtho pen mun ahi hih i kha Pasian in a piancil sungah hong piak mate a ruach, a breath, pneuma, ama kha hong pia, tua pen a siangtho pen mun hi ta. Tua khit teh siangtho mun bang hi ta, siangtho mun ciang bang hi ding? I soul, ahih kei leh i heart, i khuaphawkna, i duangzetna, hih i gamtatna khempeuh hong pian nadingin ah i lungtang kisaina bulpi, tua pen siangtho mun na hi ta hi. Halleluiah. Tua khit teh a pualam mun biakna tual pen bang hiam cih leh hih i body, i muhna, i zakna, i sep i bawlna, a lim a al i theihna, i five sense-te na hi ta hi. Tuni in ah Topa Jesu in biakinn lui kul nawn lo a siansak mah bangin tuni in nang biakinn thak ahi, hehpihna le New Genesis